pass to Ray. Ray, pass to Mike. Mike, yun lang, napakalamya. Ipinasa. Balik kay Agravante. Agravante. 12 seconds shot lang. Jeff. Pass to Caron. Hindi pa pasok. Ayun o. Paring Dodo. Nakuha ang bola. Pinasa kaya Agravante. Agravante. Ipinasa kay Paring Dondon. Paring Dondon. Pasok pa. Sales. To Jeff. Jeff. Umikot-ikot pa. Bago itinira. Hindi ko na pasok. Mike. Diretso. Kahit napasok. Agravante. Pass to Dondon. Dondon, tumira, wala. Sherwin, pass to Ray. Ray, pass to Eman. Eman, tumira. Ha? Eman. Maaga kami sa kabila eh. Sa Tabampo. Dondon. Yung across the bridge. Dondon. Simbahan. Ipinasa kay Jeff. Jeff. Oras mo natin, walang Sa Monday. Taron. Taron, pinasa. May pasok kayo ng Lunes. Holiday ng Tuesday eh. Agravante. Nilipat niyo sa amin sa Monday. Agravante. Kanina naglaro kami. Sila Sander. Eman. Eman. Sherry. Perfect. Bigyan yung puset. Puset na. Wala po. Isit pa. Judy. Running shot eh. Agravante. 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 Nagkakalap na pasahan. Dondon. 12 seconds shot lang. Pusit pa, pusit. Baka po naingayan yung mga sa loob. Ha? Naingayan pa. Saan? Uno. Agravante. Paring Judy. Saan ka nag-iwat? Paring Judy. Pass to Dondon. Dondon. Dumiretso. Tumira. Pasok. Another 2 points. Fair. Apple. A winner. Oras pa natin. 6 na minuto. Nakatira ay ang shoot. Si Mike. Another 2 points for decision. Agravante. Pass to Silva. Silva. To Dondon. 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 Yun no. Siya pa rin po. Wala. Tumira. Wala ko. Yun no. Tumama sa board. Hindi nakikil. Ipinasa kay Mike. Mike. Nagdadala ng bola. Ipinasa sa kalaban. Dondon. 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 Yun no. Nakalusot kay Sherry. Ray. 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 Ipinasa. Wala. Oh! Counter! Perfect. Pasok. Raksa. Away ka na. Isa pang yan. Agravante. Agravante. Agresibo ka, Agravante. Ipinasa. Uy. Sana. 12 second shot lang. Dondon. Agravante.
Ray. Ray. Pass to Mike. Mike, tumira. Wala po. Rebound by Kuya Judy. Kuya Judy. Pinasa kay Silva. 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 Silva, ipinasa kay Dondon. Pass to Oyuto. Dondon. Mike. Mike. To Eman. Eman. To Taron. To Ray. 12 second shot lang. Yan ang nakuha ni Sales. Agravante. Agravante, tumira. Pasok. Another point. Oras natin. 12 more minutes. 43rd quarter. Eman. Pass to Ray. To Tarun. Tarun. To Mike. Black ball. 12 second shot lang. Eman. Tinira. Wala. 3 minutes. 32 seconds. Same ball. Ray. To Eman. Eman. Nakuha ni Marlon. Marlon. Tumira. Wala mo. One ball. To Paring Judy. To Agravante. Paring Agravante. Ipinasa. Wala mo. Nakuha ni Marlon. Marlon. Eman. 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 Pass to Taron. Eman. Tumira. Yun o. Taron. Position. Agravante. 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 Ipinasa. Yun o. Back to Ray. Ray. Paring Ray. Yun o. Nakuha ni Paring Lito. Agravante. Dumiretso. Shoot! Ano yun? May namamahos ko na ng dapat. Paring Erap. To Paring Eman. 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 To Ray. Ray. Tumira. Wala. Nakuha ni Paring Sales. Sales. Dumiretso. Sales. Yun lang. Agravante. Dondon. 2 points for last 2 minutes for this third quarter. High score po natin, 58-39 in favor of Sishin. Taron, tumira. Wala. Nakuha ni Sherwin. Sherwin, tumira ulit. Wala pa rin. Rebound by Paring Jody. Paring Jody. Magtatang na bola. Paring Jody. Pinasa ni Sanchez. Sanchez. Sanchez, tumira. Wala. Ang init ng aking kasuotan. Paring Ray. Paring Erap. To Eman. Eman. Tumira. Wala. Sherwin. Muntik pang makuha. 19 seconds. Another 2 points for Sishin. Just Paring Jody. Nagdadala ng bola. Pinasa kay Agravante. Agravante. To Paring Dondon. Dondon. Another 2 points for Apple. Agravante. Back to Jody. Jody tumira. Wala. Kakahiyaan sa bola. Paring Erap. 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 Back to Taron. Taron. Oras pa natin. 30 segundo. Taron. Benga! Agravante. Ipinasa kay Sales. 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 Tumira. Wala. Nakuha si William. 10 seconds. Wala! Ang tagal! Hilda. Oy! Shoot mo rita!
Eman. Eman. Dumiretso. Tumira. Wala ko. Shoot! Yun o. Okay. Kuya pala yun. Warning. Talaga kailangan gumagano pa? Ha? Kailangan gumagano pa si Kuya. Sino? Agravante. Susilva. Si William? Gumagano ka dapat. Kirus. Siyempre, baka Sumira. Wala. Wala. Tarun. Tarun. Nakuha ni Jeff. Jeff. Ipinasa kay Sanchez. Sanchez, tumira. Wala pa rin po. Atake, atake. Eman. Wala yan, nandun siya.